Kobras on siia kena platvormi teinud. Tohi enne selle puu peal astu ja valati viska ära tegema. Käis ilus surga. Joo! Hommikust. Laupäeva hommik. Kell on, ma arvan, 7:30. Meil on õues 6-7 kraadi sooja. Ja ma lähen jõekale. Jälle siin kuskil Kesk-Eestis ma olen. Mul oli alguses muidu plaan minna merikat täna püüdma. Aga kuna põhimõtteliselt anti peaaegu nagu tormi hoiatus, tuul on seal kohati 20 meetrit sekundis, siis ei ole mõtet sinna mere äärde täna ronida. Mõtlesin, et teen tänase päeva pisut huvitavaks, et valisin välja uue koha. Ma pole seda lõiku kunagi varem püüdnud. Et mulle ikka tavaliselt meeldib, et iga selline kolmas kord, valib sellise täiesti uue koha. Et see on nagu ainuke võimalus, et kuidas saab edasi areneda ja leida neid uusi kohti. Tuleb lihtsalt käia ja saagu, mis saagu. Igatahes mul on natuke veel jõeni kõndida. Eks siis näe, kuidas täna läheb. Täitsa jõe äärde jõudmiseks peab väikse võpsike läbima, nagu ikka. Aga parimad nendest on siis, kui sul on mingisugune kuuse või männimets. Need on päris kerge läbida. Jõgi. Kurat, see käis päris kiiresti. Aeropealt uurisin seda kohta, siis oli nagu näha, et kaldad peaksid olema üsna sellised, et puud peaks mõlemal pool kasvama ja sellised maha kukkunud puid peaks olema päris palju siin keset jõge. Et sellised kohti, kus see suur kala peaks saama istuda, peaks olema piisavalt. Ma olen täna tagasi peakaameraga. Sellepärast, et eriti kui ma olen täna üksi ja siin õsas püüdes, peakaameraga jääb rohkem actionit peale. Noh, vesi ei olegi väga sogane. Ainult siin on üsna madal tundub. No nii, alustan täna Rauno Randiga. Ma kaotasin oma lemmiku. Üks prototüüp, mis Rauno mulle ükskord andis. Ilma silmata. See oli ka selline valge ja oransi. Ma kaotasin selle viimane kord ära, kui ma selle Merika jõest sain. Sest ma sain talt nüüd eile asemele musta hõbedase ja oransiga. Jõgi teeb nüüd selline väikse kurvi paremale. Et siin see kallas peaks nüüd see majas koht olema. Aga reet ma ei tea. Ma väga ei meeldi see põhi siin. Suhteliselt selline madal tundub siin olevat. Räigelt nagu mudane on ja põhjas nagu mitte mingit taimestiku või mingit nagu põhjavarieerubus näha jälle lihtsalt ühtlane muda. No nii, järgmine koht. Siin on nagu nüüd vähe mingisugust vähemalt põhjamuutust, et põhi on natukene siin heledamaks, et ma ei tea, mingi savi on siin. Päris palju sellist lahtist mingit liive ja sodi hõljub siin. Võibolla olen ikkagi pisut vara siin lõigul. Ilusut! Ilus kala! Tuli täpselt teiselt poolt äärest! Ma ei olnud üldse valmis selleks! Mul on sidur liiga kõva! Haug! Haug! Mida iganes! Noh, jah! Põhiline, et jääks ma landist ilma. Juske see sidurit kasutada. Tule siia! Ära nüüd rapsi, vitsid. Ta ikka läinud ära. Kurat, ma vaatasin, et tuli ära. Ära jama! No, ma ei tea, mingi 40 senti ikka. Noh, niimoodi siis. Tuled jääkat püüdma ja saad sellise 40 sendise haugipoisi. Ma ei tea,
ma lähen natukene veel siit edasi, et kui ma mingi poole kuni tunni aja jooksul ühtegi jõeket ei saa, siis ma lähen uude kohta. Praegusel hetkel mul see koht väga meele järgi ei ole, ütleme nii, vedas, et ma oma landist ilma ei jään. Keegi on siin kindlasti käinud, eile tõenäoliselt, sest jäljed on kenasti ees. Ja ma arvan, et mitte niisama matkamas. Leidsin üles nüüd siiks ilusa aase. Ja siit avanevad päris head kohad, aga mingi part jälle võib ees. Teine kord juba, nii nagu ma seal Amerikat sain, kogu aeg läks üks part ees. Aga no see õnneks ei ole väga nagu lendu läinud, et vaikselt nagu ujub edasi ise. Põhiline, et ta lendama ei hakka. See võib päris hea koht olla tegelikult. Ja, oli hea koht. Täitsa lõpna. Siin on täitsa ilusad kohad. No, siin on ka mingisugus savi, liiva natukene näha. Mingit nagu värvivahetustki vähemalt. Ei ole siuke ühtlane muda. Ja parempoolne kallas on jälle kenasti sügavam. Jõgi keerab vasakule. Joi, ilus! Ops! Jõekas! Ei olnud vale otsus jätkata. Küll on väike, aga mis siis? Vähemalt tean, et siin võib ka mõni jõekas. See juba täitsa krahmas seda. No nii. Ja läheb tagasi. Ei! Kuramus, unustasin käemärjaks teha. Räägitakse seda, et kui sa kätt märjaks ei tee ja tõstad jõeka veest välja, siis sinu käe ja jõeka kehatemperatuuri vahel on nii suur, et tal on mitu nädalat on mingisugune väike kaajustus on selja peal. Et minu soe käsi võtab tema selle kaitse limakihi maha ja tal võtab tükk aega enne kui tal see kaitsev lima taastub. Ja tal jõgi keerab kohe selle. Nende oksade tagant keerab vasakule. Ehk siis ta võib siin olla mõlemal pool, ta võib olla nii paremal kaldus kui vasakul nende oksade all. Nii, peab vaatama alati selja taha, et oksad ei oleks kuskil peakohal. Kurat, seal on täpselt mingisugune kändan risti läbi jõe. Loodan, et mulle täpselt sinna kännu küll kinni nii tee. Tuli üle. Korra kriipi sind. Ups, ilus! Opadi! Siidur on liiga... No nii. Ma ei tea suurusest praegu aru. 30 pluss on kindlasti. No nii, pisut suurem kui eelmine. Ma tuli täpselt sealt, kus ma arvasin. Järsk on see kallas, siin on räigelt mudane ka. Ma ei tea, kuidas ma ta saan. Kuidagi peab siit üles saama. See kätki värjaks. See võib isegi mu mõõdus ära. See priske on. Nii, mõõdame. 36,5, peaaegu 37. Mõõdus! Läheb tagasi nüüd. Kuidagi peab siit reliisi tegema, ma olen väga paha. Yes! Ma olen reegelt rahul. Ma olin juba peaaegu alla annas, mõtlesin, et lähen minema. Aga kala tuli täpselt sealt, kus ma arvasin. Mitte küll paremalt, aga vasakult sealt okste alt. Ja rets muda on siin. Ma teen asjad limast puht, liigun edasi. Mis kell on? Kell on 10. Selle oksal ja selle maha kukunud puual. Peaks olema kala. Ei tea, viskan täpselt keskile, ma arvan. Ei tahtnud sinna visata.
Nii. Ei ole siin kala. Aega olen juba siin edasi liikunud ja ei ole enam ühtegi kontakti. Siin on jälle vasakul pool sellised maha kukkunud oksad. Sarnane nagu mul see mõõduskala tuli. Nüüd mul hakkas jõgi jälle meeldima. Siin vahepeal oli mingi nõmelõik. Nüüd on jälle sellised, et nagu vasak kallas on sellised lauge ja parem kallas on sellised nagu järsem. Vasak kallas võiks olla sellised mõnusalt sellised kruusane. Siis oleks nagu kuskil uus meremal. Aga ei ole. Kobras on siia kena platformi teinud. Tohi enne selle puu peale astu, võib alati viska ära tegema. Käis ilus surga. Jo. Kindlasti mõõdus. Läks ära, ei läinud. See on päris aktiivne. Möllab hulusti. Mõõdus, muidugi mõõdus. Ma ütleks... No! Nooni! Taab selle koju ära. Sai sõita küll. Ei saan. See on ikka... Selle lõnnal on jõudu reigelt. Aga see on kindlasti suurem. Ma keerisin sidurit peale, ikka tõmbab veel. Nüüd ta on endal selle nööri täiesti ümber keha tõmmanud ka. No. Reigelt ilus kala on. Hästi palju musti täppen ja punasid täppen ka veel kuskil seal allpool. Selle jõe rekord on kindlasti see mul viski kala. See võib 40 olla. Ussu kurvot. Kaalu poolest see võib mu rekord olla ka. Ma ei ole väga palju suuri kalu saanud. Mine pekkiris! Jälle ei olnud üldse nagu valmis selleks. Kuskilt täiesti suvaliseks kohast tuli. Ja jälle selle Rauna Landiga. Ma ei tea, ma olen hakkanud seda Rauna Landi või reigelt armastama. 42 senti. Täpselt. Natuke oli mul kaua veest väljas, aga ei ole olnud. Mul läks natuke selle Landiga aega. No see võib vabalt olla mingisugune 1,5 kilo kala. Alati kui kala vabastada, siis tasub ta panna nagu näaga vastu voolu. Ja natuke peab kindlasti ta hoidma. Oh, selline pööre siis tänasesse päeva. Räigelt rahul, teine mõõdu kala. Esimene oli 37, see oli nüüd 42 või 43, ma ei tea. Ma enam ei mäletagi. Tuli selle kordi uue landiga, Rauno vist tegi selle eelmine nädal. Ma kaotasin oma Amerika püügil jõest ära enda selle prototüübi, mis ta mulle ilma silmata andis. See päris samasugune ei ole, aga enam vähem sinna samasse auku. Tal on pisut väiksem keel. Mäng on tal nõksa kiirem, nii et ma olen täna üsna aeglaselt kerinud. Ma ei tea, strateegia on täna üli hästi toiminud. Ma ei tea, ma liigun edasi igatahes. Üli rahul. Ja niimoodi pidin siis lõpetama, ma püügisin jõe ääres. Tuli vastu üks sama mees, kellega ma kohtusin vist äkki nädal või kaks tagasi, ma ei mäletagi. Ei, kaks nädalat tagasi kohtusin ühe teise jõe ääres. Ja täpselt samamoodi niimoodi puht juhuslikult. Naljakas, et mis on nagu tõenäosus. Aga ma arvan, ma võtan päeva kokku. Kell on juba, ma ei tea, 1:30 äkki või midagi sellest. Ma ei tea, liigun täna tagasi Tallinnasse. Juba põhtul ka veel midagi teha. Arvestades, et see koht oli täiesti uus minu jaoks. Ja ma pigem ootasin, et hea kui ühe väikse kalagi saan, siis täna üks see haug. Ma küll alguses ütlesin 40, aga see võis ükka kõrdi 45 olla ka täiesti vabalt. See üks ükka 30 plus kala, siis mul oli 37 ja 42. Kui ma nüüd natuke rahulikult järgi mõtlesin, siis ma arvan, et see 42 on tõenäoliselt mu rekord kala. Ma ei ole kunagi nii suurt kala. Ma ei ole kunagi siit kandist nii suurt kala saanud. Ma ees teisest olen 42 saanud. Ka, aga see oli nagu rihm. Aga see oli
see oli täna ikka korralik, et priski tegi ikka möllu ja sõitu ka. Üli rahul, enam paremini minna ei saa. Mina siin lõpetan. Olge mõnusad, püüdki kala ja nii edasi. Davai, tšau!